Siska. Ya, saya di sini perawat Aca ingin melakukan food hygiene untuk membersihkan kemaluan ibu dari bakteri dan virus. Apakah ibu bersedia? Oke. Sebentar ya, Bu. Tidak.
Bagaimana perasaan Ibu setelah saya bersihkan? Terasa nyaman, Sus. Oke Bu, terima kasih. Sebelum saya berpamitan, jika ada pertanyaan, Ibu mau ditanyakan sesuatu? Tidak ada, Sus. Oke, kalau begitu. Terima kasih Bu ya, kalau ada keperluan atau meminta bantuan sesuatu, bisa panggil saya yang ada di kantor keperawatan. Ya, Terima kasih Sus. Bu ya. Terima Selamat kasih. siang. Selamat siang.